Shalom. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Bage pe man bandu, turang senina kami, si sekali enda denga kam bengket ku kebaktin secara online enda. Ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Wari enda silakoken me kebaktin nutup tahun, wari si perpudina i bas tahun enda. Sope kita mengketi tahun si mbaru. I bas kebaktin enda ibabai kita nulih ku wari-wari si enggo lepas, i ja erbage-bage kecibal enggo sibentasi. Janah tetap kita mejuah-juah seh ku bas pengujung tahun enda. Kerina enda sigejap erkiteken belinna perkuah ate Tuhan man banta. E maka, radu ras kita mpenangkih puji-pujinta man Dibata si jadi pengataken bujurta i bas kebaktinta enda. Turang ras senina, alu mehamat mari ras kita tedis. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 157, bait si pemena ras peempatken. Sendah jadi si enggona, pagi jadi sendah ka. Dage masap gia tahun, la kuakap kutera, lit si kelku si la sahun, labo kai pe ntah kuga, salih gia kerina jenda, si mesui pe gejap, perdalinen kempak Surga, kupinterken metetap. I bas gelar Dibata Bapa si tetap setia ngarak-ngarak perdalan geluh manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia. Mejuah-juah man bandu kerina si reh ku rumah Tuhan i bas wari enda, malem me atendu erkiteken sialokenndu me pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari, erkiteken idahna ketutusenndu ersembah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata erpalasken 1 Korinti 13 ayat 13. Dage lit telu si tetap arus idalanken, e me erkiniteken man Tuhan, erpengharapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-enden 227. Katakenlah man pusuhku, Teguhkenlah pengarapenku, pegeralah kinitekenku, alu kesah ras kataNdu. Si ingetlah wari Tuhan, pedahna e si pakeken, beritaken kata Dibatanta man kerina bekas tinepaNa. Pegeralah kinitekenku alu kesah ras kataNdu. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Mari sibengketi responsoria kerna pujin nandangi keleng ate Dibata kempak kerina tinepaNa. O Tuhanku, o Dibatangku, pusuhku metedeh nandangi Kam. Mesikel-kel aku ngaloken ras ngejapken pemereNdu si mbelin e. Malem kal ateku ersembah man baNdu, erkiteken kiniulinNdu si la erkeri-kerin. Lalap ateku ngataken bujur man baNdu, kupuji Kam la erngadi-ngadi, ersurak meriah ukurku muji gelarNdu. Tataplah ku sekelewetta, deleng-deleng si meratah dem alu erbage sinuan si mehuli. Nehenlah lawit si mbelang, i je mbue kegeluhen tinepa Dibata si deban. Tataplah langit si meganjang, si nuduhken kuga belinna kuasa Dibatanta. Terpujilah gelarNdu, Tuhan, teridah kiniulin si enggo isikapkenNdu man kami kerina. Doni enda kuh dingen sampur alu erbage si mehuli. Ikimbangken Tuhan mbal-mbal si meratah, i je mbue pangan man kerina asuh-asuhen. Ipeturah Dibata erbage sinuan-sinuan, gelah banci kita nerusken kegeluhen. Ibereken Dibata suari ras berngi, gelah ersibar waktu erdahin bage pe pekesahken. IpesusurNa udan rikut ras keperlun doni enda. IberekenNa paksa lego gelah banci kita merdang. Lanai lit si kurang, kerinana enggo kuh ibahan Dibata, gelah malem ateta nggeluh i babo doni enda. E maka ola aru ateta kerna kai si niperluken ras si niarapken kita. Dibata Bapanta enggo leben ngukurken ras nikapkenca kerina. E maka ersuraklah alu ukur meriah. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 443. IberekenNdu kapen umur si nggedang, penampat man bangku labo kap kurang. Tiap-tiap wari berekenNdu gegeh, bas ngaturken jabu berekenNdu pemeteh. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus puji haleluya. IberekenNdu jine ukur si saber, ban lias ateNdu tetap nge malem. Kerina cukupindu si perlu bangku, si nijujurkenNdu em si kerajangenku. Kerina kita muji gelar Tuhanta, alu ukur tutus puji haleluya. si bengketi responsoria kinata kegeluhen manusia, man bandu kari perpulungen, ialondu alu ngendeken Kitab Ende-enden 380. Sibenaken nginget simparna kiniulin Tuhan, mari dage siakuken dosa-dosanta, nintalah i bas pusuhta. O Tuhan, rusur kal kami la megiken kataNdu, ilakoken kami bagi sura-sura doni enda saja, seh maka enggo icurnaken kami gelarNdu arah perbahanen kami si tep-tep wari. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kal kami, o Tuhan, sebab mawen surut semangat kami ndahiken dahin gerejaNdu. Rusur pe la tergejap man perpulungen keleng ateNdu arah pengerana ras perbahanen kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Alemi kami, o Bapa, adi geluh kami la maba kemalemen ate man teman kami manusia, man isi jabu kami, man kade-kade kami. O Bapa, bere min maka igejap kami pusuhNdu si melias ngalemi ras ngaloken kami, gelah menahang kal pusuh kami, ras malem ate kami i bas erlebuh man baNdu. Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Perpulungen alu mehamat undang kami radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. I bas Dibata saja ngenca tendindu tenang, sebab Ia me keselamatenndu. Ketenengen idatken kalak si rembak dingen erdame ras Dibata. E maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man bandu. Endesken rembang erpagi-pagi dosandu enggo kulesapken, janah salahndu pe enggo kusasapken endesken embun. E maka mulihlah kempak aku, sebab aku kap penebusndu. Amin. Malem kal atendu erkiteken dosandu enggo ialemi Dibata, e maka sipujilah Tuhanta alu ngendeken Kitab Ende-enden 282. O Kam Tuhan penebus, aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekapen geluhku, kupujilah gelarndu. atendu aku, simpar kap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Kata Dibata si pemena i bas wari enda man banta erpalasken padan si ndekah Masmur 111 ayat 89 seh 96. Mazmur 119 ayat yang ke-89 sampai 96, bagenda kata Dibata. O Tuhan, kataNdu tetap rasa lalap, rasa lalap seh rasa lalap i Surga. PertetapNdu nteguh rasa lalap, ipajekkenNdu doni tahan rasa lalap. Si nasa lit seh paksa enda lit erkiteken perentahNdu, sebab kerina e suruh-suruhenNdu kap. Undang-undangNdu kap ulu kemalemen ateku, adi lang enggo me aku mate perban kiniseranku. Asa digan pe la kupersilahang perentahNdu, sebab arah perentahNdu e me aku ipegeluhNdu. SikerajangenNdu kap aku, kelini min aku, enggo kuikutken dalanken perentahNdu. Kalak jahat ngempangi aku, lako munuh aku, tapi kupekusur-kusur ateku i bas ukurku kerna undang-undangNdu. Enggo kueteh maka kai pe lit nge jangkana, tapi perentah-perentahNdu sertakap. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita guna megiken Kata Dibata. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami enggo banci kami seh ku penghujung tahun enda, tahun 2020. Kentisik nari me kap Tuhan enggo kami masuk ku bas tahun si mbaru. Igejapken kami kerina enda la terlepas i bas campur tangan Tuhan. Maka i bas paksa enda radu ras kami perpulungenNdu, baik i bas rumahNdu enda bage pe i rumah kami sekalak-sekalak, guna muji nembah Tuhan, ngataken bujur man Tuhan i bas kerina perbahanenNdu si enggo ialoken kami seh ku penghujung tahun enda. KataNdu kentisik nari ibegiken kami, maka Tuhanlah tetap si masu-masu kami kerina, terkhusus kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah hanya peraten Tuhan si jadi labo peraten kami manusia. Sebab reh kami bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata i bas wari si terakhir i bas tahun enda, tahun 2020, e mekap isingetken kita arah kebenaren Kata Dibata erpalasken 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25. 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25 alu tema i bas wari enda nggeluh dingen tetap rasa lalap. Nggeluh dingen tetap rasa lalap. Iogeken kami jenda nari 1 Petrus 1 ayat 22 seh 25, bagenda Kata Dibata. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur, sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia endesken dukut-dukut, janah kerina kemulianna endesken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar. Tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Amin. Sejenda kata Dibata man banta kerina i bas penghujung tahun 2020 enda. Tetap sikataken bujur man Tuhan, adi sendah banci denga kita jumpa ras Tuhan arah kebaktin nutup tahunta tahun 2020 enda. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi siperdiateken i bas kegeluhenta enda lit dua macam kegeluhen ntah pe kehidupen i bas doni enda. Si pemena e mekap kehidupan biologis ataupun kegeluhen biologis. Kai e? Kegeluhen biologis ataupun kehidupan biologis itu adalah kehidupan yang dilahirkan melalui orang tua kita, ataupun kehadiran kita tubuh ku doni enda perban lit orang tua kita dan orang tua kita yang berdosa. Oke. Benih yang tidak kekal, tapi benih yang fana dan produk daging, produk sementara. Dan pada dasarnya kehidupan ini hanya berpusat pada diri sendiri. Dan adi siperdiateken, kegeluhen enda ataupun kehidupan secara biologis adalah kehidupan yang dimiliki oleh setiap orang yang hidup, kan itu. Dan dalam kehidupan ini kita membutuhkan makanan, minuman, dan udara yang baik. Dan penghujung dalam kehidupan ini adalah adanya kematian. Si peduaken e mekap kegeluhen si rasa lalap ataupun kehidupan kekal. Kehidupan yang tidak fana. Dan kehidupan atau kehidupan yang kekal ini adalah kehidupan yang lahir bukan dari dosa, bukan dari manusia, tapi lahir dari Roh Kudus. Di mana Roh Kudus e ibereken man tep-tep kita kalak si nggeluh ras tek nandangi Tuhan. Maka kegeluhenta enda labo nari berpusat hanya kepada diri sendiri, tapi hanya kepada Tuhan. Dan orang yang percaya akan memiliki hidup yang baru. E maka, i bas e kalak si tek, ikataken ia ngaloken kegeluhen yang baru, sebab kegeluhen e rehna i bas Kesah Si Badia. Maka kehidupan ini kehidupan yang tidak sementara, tapi bersifat kekal selamanya. Rasa lalap. E maka kegeluhen si baru ataupun sering dikatakan lahir baru, itu adalah konsep dalam Perjanjian Baru si icatat kalak si lahir baru berarti orang yang dikatakan sebagai pengikut Kristus. Lahir baru berarti menjadi manusia yang baru. Yang lama sudah lenyap, tapi si mbaru enda enggo ibereken man kalak si tek. Kelahiran yang baru ataupun kehidupan yang baru akan membuat manusia tersebut hidup menjauh dari kedagingan, dari dunia yang tidak baik, maka kehidupannya akan senantiasa melakukan kehidupan menurut Roh, menurut kehendak Allah, e mekap keleng ate. Bagi perikop Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda. Maka ikataken i bas Pustaka Si Badia, manusia yang sudah lahir baru berarti lit empat hal si teridah i bas dirina, yaitu yang pertama, manusia yang lahir baru berarti dia menjadi ciptaan baru. Ikataken i bas 2 Korinti 5 ayat 17. Manusia yang lahir baru berarti si peduaken, berarti dia harus terus-menerus diperbaharui. Labo banci sikataken adi kalak si enggo nggeluh baru, hidup baru, maka selesailah sudah dan tidak melakukan apa-apa. Tapi terus-menerus diperbaharui. La dung wari enda saja kita enggo ngataken kita ngaloken kegeluhen si mbaru, kita ngaloken Kristus. Tapi terus-menerus diperbaharui, Kolose 3 ayat 9. Ras si peteluken, kegeluhen si mbaru atau manusia yang sudah lahir baru berarti dia adalah manusia yang harus terus diperbaharui dalam roh dan pikiran. Berarti kerina e ipelimbarui. Semua diperbaharui. Dan yang keempat, manusia yang baru berarti hidup dalam hidup yang baru, bukan yang lama lagi. I bas kata Dibata wari enda, arah surat Rasul Petrus, isingetkenna maka kerina kalak si tek, kalak si enggo ngaloken Kristus. I bas kondisi uga pe si ialamina, tapi adi ia enggo nggeluh mbaru, berarti ia enggo ngaloken sada penyucian, pengudusan arah dareh Yesus Kristus. Sehingga membuat hidup manusia itu, seseorang itu, dia sudah menjadi baru. Kelahiran kembali. Enda si isingetken kata Dibata man banta bagi ikataken Yesus nandangi ras Nikodemus, me bagi. Maka kam harus lahir pedua kaliken. Ada hidup yang baru, dan kehidupan itu bukan dilakukan atau diperoleh dengan sebuah usaha, tapi karena Kristus si enggo mate guna manusia. Ras kerina si enggo aloken kalak si enggo ngaloken kegeluhen si mbaru, semuanya itu karena dikerjakan oleh Tuhan melalui Roh-Nya yang Kudus. Dengan status yang baru e me kap isingetken kita wari enda, maka kita terpanggil untuk mewujudkan keleng ate e, nina Rasul Petrus. Setiap orang yang sudah menerima kehidupan yang baru, dan bukan kehidupan yang panas, sebab enggo iangkat, enggo ibersihken, nina, maka tetap rasa lalap kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh aru manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari, maka orang yang seperti ini, dia harus mampu mewujudkan keleng ate. Bagi nina. Keleng ate e labo hanya sekedar mengatakan, "Aku mengasihimu," tapi keleng ate alu bulat ukur, dengan segenap hati, dengan setiap orang. Bukan lagi kasih filia, tapi sudah agape. Tidak memandang siapa dia. Tapi karena kasih Kristus maka tercipta me kap keleng ate agape si rusur sikataken e man banta, e enggo sicidaken. Karena kehidupan yang baru e labo reh arah gegehta, tapi kehidupan yang baru itu semua terjadi karena kasih Tuhan, perkuah ate Dibata, si enggo tersuan i bas kegeluhenta. Maka banci kita ngaloken kegeluhen si rasa lalap si enggo ipadanken Dibata. Sebab tanpa Tuhan, manusia ini tidak ada artinya apa-apa. Labo ngasup erbahan kai pe, maka nina Rasul Petrus, "Kerina manusia endesken dukut-dukut, janah kerina kemulianna serudang dukut, dukut melus, rudangna pe nartar." Tapi kata Tuhan tetap serasa lalap. Kehidupan yang sudah diterima oleh manusia menjadi hidup yang baru, itu akan senantiasa kelihatan kapan pun. Karena perwujudan kasih Allah yang sudah terbukti dalam kehidupan kita arah kehadiranna, si baru denga si iperingati kita sanga perayaan Natal. E maka senina ras turang, sendah kita enggo lit i bas penghujung tahun 2020. Lanai ndekah nari, hanya hitungan menit, kita enggo bengket ku bas tahun si mbaru, 1 Januari 2021. Bage pe i bas paksa enda biasana kita mungkin merenungkan sejenak perjalanan hidup kita selama 2020. Pastina mbue hal si terjadi sedekah i bas tahun 2020 enda. Si labo ternah terpikirken sejak sanga kita mentasi tahun 2019 si lewat. Khususna kehadiran pandemi COVID-19 si seh paksa enda pe tetap lit i tengah-tengah kegeluhenta. Si kondisi enda labo hanya mempengaruhi negaranta, tapi dunia ini. Maka banyak penderitaan, banyak kiniseran si alami kita, krisis ekonomi, pergumulan rumah tangga, usaha-usaha yang menurun. Bage pe pendidikan-pendidikan yang menjadi sebuah pergumulan man kerina anak-anak. Tapi bas paksa enda, kita icidahken i bas keleng ate Dibata bahwasanya sebagai orang yang sudah menerima Kristus, memiliki hidup yang baru, kai si terjadi sedekah enda seh genduari memang sebaiknya la mempengaruhi kinitekenta tetap man Tuhan. Sabap adi siukur-ukuri kai si jadi pe labo kerina membawa bencana, kira-kira bage ya. Tapi kalau kita melihat satu persatu kondisi si gundari pe, mbue hal si maba sukacita, mbue hal si mereken sada keluarbiasaan i tengah-tengah kegeluhen manusia. Maka kondisi ini membuat kita kembali merenung, tidak pantas untuk kita selalu berdukacita. Tapi sukacita menjadi alasan yang utama bagi setiap orang yang percaya, yang sudah hidup dalam Kristus. Walaupun kondisi COVID-19 lenga dung seh genduari. Karena kondisi ini membuktikan kepada kita, senina ras turang, apa yang sudah kita pikirkan selama mungkin sebelum memasuki tahun ini, dan ketika kita sudah memasuki tahun enda, enggo ka kari sibentasi ka tahun enda, bengket ka ku tahun si mbaru. Membuktikan man banta bahwasanya dunia ini akan terus-menerus berubah. Perubahan itu akan terus terjadi karena tidak ada yang tetap si terjadi bas doni enda. Kondisi doni enda walaupun tetap berubah, tapi satu hal arah kata Dibata ngingetken man banta. Keleng ate Dibata tidak pernah berubah. Karena Tuhan akan senantiasa memberikan kebaikan-kebaikan untuk setiap orang yang hidup di dalam Dia. Dan janji Tuhan yang tidak berubah untuk memberikan hidup yang kekal bagi setiap orang yang mau menerima kehadiran-Nya, hidup dalam kasih-Nya. E maka arah keleng ate Dibata e me kap kita imampuken guna ngasup mentransferkan kepada orang lain sehingga orang lain bisa mengenal Tuhan kita yang kita sembah. Walaupun bukan hal yang mudah bagi kai si alami perpulungen si itulis surat Petrus enda. Tapi satu hal yang pasti, dunia ini berubah. Karena manusia juga tidak kekal. Tapi kasih Tuhan, janji kehidupan si rasa lalap e pasti ibereken Dibata. Tahun ini akan berakhir, tahun yang baru akan datang. Tahun yang penuh anugerah, dan itu harus kita imani bagi setiap orang yang percaya. Walaupun kita tidak dapat memprediksi apa yang akan terjadi lagi tahun 2021. COVID-19 pe lenga sieteh enggo terdungi ntah lenga, me bage. Kita tidak tahu. Tapi harus kita meyakinkan sebagai orang yang percaya, orang yang sudah hidup dalam Tuhan, orang yang sudah hidup dalam hidup yang baru, bahwa janji Tuhan itu akan tergenapi melalui firman-Nya yang hidup pada diri kita. Dan firman Tuhan mengatakan, barang siapa yang percaya kepada firman yang hidup, yaitu Yesus Kristus itu sendiri, maka kita akan memperoleh kehidupan yang kekal dan kekuatan yang hanya ada dalam firman Tuhan. Bagi kai si iakuken pemasmur arah ogenta. Kerina si lit i bas doni enda termasuk kegeluhenna e pelin-pelin enda sikerajangen Dibata. Semua atas perbuatan Tuhan, semua terjadi atas firman Tuhan. E maka i bas si igejapkenna, ikatakenna man Tuhan bahwasana maka kegeluhenku e lit erpalasken kataNdu. Kegeluhenku si jadi genduari erpalasken Kam, Tuhan. maka ateku tetap nggeluh i bas kataNdu seh katawari pe, dalam kondisi apapun. E maka senina ras turang, marilah dalam kehidupan yang baru yang Tuhan telah berikan pada kita ketika kita sudah menerima Kristus, maka kita mampu tetap menjadi berkat, tidak hanya dalam tahun ini, tapi tahun yang akan datang. Melangkahlah dengan penuh keyakinan, melangkahlah dengan penuh kepastian untuk menjalani tahun yang akan datang, tahun 2021. Orang-orang yang percaya, yang sudah memperoleh kehidupan yang baru melalui firman Tuhan yang selalu menghidupinya, itu akan senantiasa melingkupi hidupnya untuk masa depannya, rencana-rencana berikutnya. Karena hanya dalam firman Tuhan dan kasih Tuhan saja kita akan dimampukan untuk menjadi berkat-berkat di mana pun kita berada. Sebab hidup kita ini adalah hidup yang penuh kepastian, hidup yang penuh dengan sukacita, karena Tuhan ada bersama kita. Dan biarlah firman Tuhan senantiasa hidup dalam diri kita dalam menjalani tahun yang akan datang. Dan biarlah anugerah Tuhan boleh kita rasakan senantiasa. Kepastian itu yang terbaik Tuhan pasti berikan. Selamat menyelesaikan proses di tahun 2020 dan selamat menyambut proses yang baru di tahun 2021. Tuhan memberkati setiap orang yang percaya, yang mengandalkan hidup hanya di dalam tangan-Nya. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo ibereken sada persinget man kami, i bas kami ndungi kegeluhen kami i bas tahun 2020 enda. Tuhan, bujur i bas padanNdu si tetap iberekenNdu man kami selaku kalak si tek. Arah kataNdu maka kegeluhen si mbaru enda lalap ialoken kami. La hanya tahun si mbaru pasti ialoken kami, tapi kehidupan yang baru senantiasa yang memampukan kami untuk memperlihatkan kasih-Mu dalam kehidupan kami di hari yang baru, di tahun yang baru nantinya yang akan Tuhan berikan dalam hidup kami. Walau pe langa ieteh kami kai si jadi i bas tahun si mbaru pagi, tapi tek kami, keleng ateNdu tetap man kami, ras arah keleng ateNdu enda maka kami ngasup ipakeNdu jadi pasu-pasu i bas kegeluhen kami. Terpuji gelarNdu. Bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras ersembah. Amin. Alu mehamat perpulungen iundang kami radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. E maka mari sirespon kata Dibata, i bas kita enggo ngaloken keleng ateNa man banta, i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, maka palas kata Dibata man banta, bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ijanjikenndu man si meganjangna. Mari, i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden 471. erta kebayaken si cukup meherga, lah kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe pertoton syafaatta. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Igejapken kami tetap pengarak-ngarakNdu campur tanganNdu i bas kegeluhen kami. Maka wari enda banci denga kami ersembah man baNdu i bas wari si terakhir i bas tahun 2020 enda. Tuhan, gegeh kengasupen si berekenNdu man kami, maka e erbahanca kami pe ngasup guna ngulihken sada bagin pemereNdu arah persembahen pengataken bujur kami enda. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah enda pe banci ipakeken guna mendukung pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe ngataken bujur kami man baNdu Tuhan. Igejapken kami bas proses kegeluhen kami selama tahun 2020, mbue dukacita si ialoken kami. Bage pe lebih mbue sukacita si iberekenNdu man kami. Bujur Tuhan, ngasup kami mbentasi kerinana. Gejapken kami enda la terlepas i bas campur tangan Tuhan. Maka i bas waktu si lanai ndekah ibengketi kami ka tahun si mbaru, tahun 2021. Mari Tuhan, tek kami, pasu-pasuNdu tetap iberekenNdu man kami. KesetiaanNdu tetap iberekenNdu man kami, guna ngkelengi kami, guna mereken si cukup man kami, ras i bas kerina kai si iperluken kami. Sebab Kam erkuasa i bas kegeluhen kami. Tuhan, terkhusus ertoto kami nandangi gerejaNdu, khususna GBKP Runggun Cibubur. Tuhan bujur, Enggo banci ipercayakenNdu setiap pelayanan si banci ilakoken kami kerina perpulungenNdu sada tahun enda. E maka, ajari kami tetap Tuhan, gelah i bas melanjutken pelayanan-pelayanan kami bas tahun 2021 pe tetap kami kerina semangat, saling mendukung, saling menopang. Maka arah kehadiren gerejaNdu, kami kerina perpulungenNdu i tengah-tengah runggun enda pe, i ja pe kami nggeluhken geluh kami, kami tetap ngasup jadi saluren berkat Tuhan, pasu-pasu Tuhan. Maka arah kehadiren kami teridah kinirajanNdu saja, ras mbue kalak si nandai Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kerina rencana-rencana kegeluhen kami pe, i bas tahun si reh pe pagi endesken kami man baNdu, Kamlah tetap si masu-masu kami. Kesehaten e pe tetap andalken kami man baNdu Tuhan, walope pandemi COVID-19 tetap lit i tengah-tengah kegeluhen kami, tapi kerina enda pe tetaplah Tuhan ngajari kami. Gelah kami ngasup njagai diri kami, njagai kesehaten kami, sikap kami, gelah kami banci terhindar arah COVID-19 enda, Tuhan. Bujur Tuhan, bujur i bas kerina keleng ateNdu, bage pe ertoto kami man kerina sinaturang kami di paksa enda pe sangana ia mbue perbeben i bas kegeluhenna, i bas mengakhir tahun enda pe mindo kal kami. Kam si ngajari ia, Tuhan. Gelah ia pe tetap ngasup erpengendes man baNdu, bage pe ngajari kami, gelah arah kehadiren kami pe banci mereken gegeh si mbaru man bana. Adi sangana kote daging kulana, Tuhan, mari pulihken, sembuhkenlah ia, gelah ia pe ngasup Tuhan ngaloken si lebih baik i bas Kam saja. Maka arah kesehatenna ngasup ia muji Tuhan. Bujur Tuhan, enda me kap pertoton kami, enda pengharapen kami, pengataken bujur kami bas kerina pengarak-ngarakNdu seh paksa enda. Sereh kami i bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis, mari sibengketi perpadanenta man Dibata. Genduari bersihken dage man bandu, ulanai kam ndabuh ku bas kubang dosa. sincurnaken dirindu bage pe Dibatandu. Erpadan aku, Tuhan, lanai kucedai gelarNdu alu ngelakoken lagu langkah si la mehuli i bas geluhku. Pakekenlah Kata Dibata jadi senjata ras ampang-ampangndu i bas kam ndalani kegeluhen i babo doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, lanai aku nggit kentisik pe sirang ras Kam. Kujaga ketutusenku ndahiken dahin perpulungenNdu. Beritakanlah Berita Si Meriah man isi jabundu, man kade-kadendu ras kalak si langa nandai Dibata. Erpadan aku meritaken Berita Si Meriah arah perbahanenku, gelah arah geluhku itandai kalak maka Kam me Dibatangku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhanta arah Kitab Ende-enden 327. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap singkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, kabengna cilinggemenndu, pedahna pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate endesken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, endesken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Turang ras senina, kebaktin nutup tahun i bas berngi enda enggo erdalan alu mehuli, sikataken bujur man Tuhan arah paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat nutup tahun 31 Desember 2020 ras menjelang tahun baru 1 Januari 2021 man banta kerina.